Kan dam ṭhan hnga maw? March ninga thawnchimnak kan ton ṭhan hna. Tuzaan lei kan ruah ding pawl cu Falam peng sac ralhrang le Chin ralkap karlak kahdohnak pehzulh ning fa kong kha kan zohṭi ti hna lai. Cun US le Israel nih fawi tuk in Iran an teinak a ruang le US le Israel nih fawi tuk in Iran an doh khawhnak a ruang kha kan theih khawh tawk le kan langhter khawh tawk kha tuzaan le langhter khawh le chim khawh kan i zuam lai. Cun US ralkap nih ramdang kal ramdang ral an tuk caan ah an hmanmi bloodshed timi um nunkhamnak caah an hmanmi si. Bloodshed timi cu US ralkap pawl lai vanlawng jet fighter maw vanlawng te pawl maw a mongtu hna si hna seh a dangdang raltuknak ah an kal tikah an hmanmi catlap bloodshed timi te a um. Khakha sullam ngei tukmi si. Kha kong zong kha tuzaan le kan fianter te hna lai. Atu lio Jewish Israel le Iran karlak ah buainak fak ngai chuah lio si caah khan mipi nih thil tampi a caan um lio caah a caan um lio ah nan theih khawhnak ding caah kan si khawh tawk tein kan theih khawhmi le kan hlat khawhmi kha langhter khawh ka van i zuam lai. Cun Kale khuapi ah dasi man a kai. Cawk ding zong a har cang timi kha thawngpang kan theih i dasi man zeiruang dah kai timi zong kha langhter khawh kan i zuam lai i zeitluk in dah a kai i zeitin dah an cawlcang ning si Kalay mipi timi zong kha The Chinland Information YouTube channel nih tuzaan lei fianter khawh kan i zuam lai. Cun Tanintharyi peng peng ning riat chung kahdohnak ah sac ralhrang a thimi a thar in Tharinthayi khua i ram khua lei ti ko selaw ramṭheng kan ti la cu kalay kahdohnak kong he pehtlai in ralhrang a thimi thar pawl kha langhter khawh kan i zuam lai cun. Cun Mizoram ah ai dawrmi ralzam hna nih phung ning lo chawlehnak tuah lo ding in Home Minister nih thawng a thanmi le ralzam nih a herh phung ning lo in cawlcang lo ding le lai business lei siseh a dangdang lei kam ah tuah lo ding mi kong he pehtlai in Mizoram i Home Minister nih thawngthanhnak tuah le mah thawngthanhmi a tuahmi a biapi ngaimi si caah Chin mipi zong kan theih a herh. Le kan zohṭi ṭhan te dingmi cu ralhrang sac ralkap 35 leng an ap ṭhan timi thawngpang ṭha kan theih. Le thil sining kha pakhat hnu pakhat kan zoh hna lai i ka chim tawn bantuk ah tutiang The Chinland Information YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek rih lo ahcun thazaang pek ve cio ding kha kan van sawm hna. Alright, a si ahcun Falam peng khuachung Falam peng dirhmun kha kan zoh kan zoh phat hna lai i Falam peng kahdohnak hi nizaan le tini in fak ngai in kahdohnak a chuak ṭhan timi cu mipi sin zongah The Chinland Information page zong kan chim cang. Le atutan Falam peng ah Falam peng kahdohnak kong he pehtlai zei bantuk ralhrang he dah na kah timi kha mipi lei nih theih nan duh lai caah Kalaymyo ah hin sac ralhrang hi a phu in ti selaw phuli nak tlawm an rak kai cang i cu hlan ah sac ralhrang zahnih an rak kai. Zahnih an rak kai hnu ah nizan tini hrawng ah zahnih an rak kai ṭhan. Le zahnih an rak kai ṭhan mi pawl kha Tangen lei an ra chuak ṭhan i Falam khua chungah le Surbung airport ah luh ṭhan an ti. Le mah ai timmi pawl kha Chinland cozah rak Chin ralkap hna Chin ralkap hna nih biatak tein an ṭhuat hna i kahdohnak kam hnih karlak ah a fak. I ralhrang lei zong a thimi tu hi an tam ngai i hliamtuar zong an tam. Le mipi ralkap nih hriamnam tete an lakmi te zong um i atu cu online chung official ngai an langhtermi cu a um rih lo. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Falam peng kahdohnak hi a dai lo. Hmun hnih ah hmun hnih i sac ralhrang hi lai ka ti la sicung an ṭhu. Tangin le rami Weibula le rami an um. Weibula leng cu lawlaw se kahdohnak hi a van fak lo. Asinain Tangin le rachuakmi Falam khuachung le Surbung airport chung luh ai timmi sac ralhrang le Chin ralkap kahdohnak pehzul ah um ko. Kahdohnak hi nifatin a dai lo pehzul a si. Chun he zan he kahdohnak pehzul a si i kan ralkap hna zong an ba ngaingai. Tanglei kahdohnak in cun sac ralhrang nih Chin ralkap an tei hrimhrim hna lo. Asinain conglei Zack Fighter le Wethawl nih upmaw ṭha loin Chin ralkap pawl a kah hna i cunglei bom a thlak caah kan ralkap hna zong an ceih ngaingai i nunnak liammi tete le hliamtuar tete zong an um timi kha van chim chih ka duh i zei si poah ah pehzul in kan kut sam hna usih law thlacam piak hna usih, dirkam ko hna usih. Atutan Falam peng kahdohnak hi Chinram chung i Hakha kah bantuk phun khi keimah nih cu ka hmuh ni a si. Zeiruang dah na hmuh ti ahcun atu sac ralhrang Hakha khuachung mi kha thong an tling hna ma kha kha ka si. Ṭican cu ka thei lo lai a thong an tling lai cu ka zum tuk lo. Asinain Falam peng i sac ralhrang rak kaimi hi thongkhat le thonghnih karlak an si cang i an tam bak cang. La tutan Falam peng sac ralhrang he nikhat hnu nikhat in Chin ralkap nih pakhat hnu pakhat te an thah hna i an tlaih hna i an hliam hna. I an hriamnam zong nikhat hnu nikhat te nikhat hnu nikhat ah in an lak an lak thluahmah. Le chim ka van duhmi cu sac ralhrang thazaang a tam bantuk in a thimi zong an tam i hliamtuar zong an tam timi kha ka van chim duhmi si. Sunglei kan pan lo, tailei kan pan ko. A tang rihmi ni le ni le caan le thla ah Pathian kut ah um zeidah cang zeidah kan law te lai timi ka thei lo. Pathian a ṭha ti ahcun teinak kan pek lai. Pathian a ṭha lo ti le a ti ahcun a kan tei lai lo kha si. Le Pathian kan i bochan ko nain kan tei khawhnak ding ahcun mipi zong nih biatak tein kan ṭang a hau, kan ṭan a hau i ṭan kan lak a hau i kan ralkap hna back up a haunak supply a herhmi thilri siseh a dangdang i kan zuan hnawh cio hna ahcun kan lung ai rual ahcun teinak kan hmu ko lai timi kha tuzang lei ah van chim chih le van phuan chih ka duhmi a si. Falam kong dir Falam peng dirhmun kong he pehtlai in tuchun tiang ah thawngpang chia um lo kan ralkap hna nih an det ngai ko hna timi kha van chim chih ka duhmi a si. Alright, a si ahcun a dang ah kan lut hna lai i US le Israel nih fawi tuk in Iran hruaitu pawl an thah khawhnak hna a ruang. US, US le Iran, US le Israel nih fawi tuk in Iran hruaitu pawl lobby kan ti ko hna la cu an thah khawhnak hna a ruang le an timi mission or an target ning thil a kal khawhnak a ruang bik kha zeidah a si timi tuzan lei kan zohṭi hna lai. Israel nih or US nih Iran cozah cu vialte a thah hna hruaitu a thah hna timi lawng kan theih. Zeitindah strategy an hman, zei bantuk strategy dah an hman, or zei bantuk mission phun in kha dah tu, or zei bantuk target in dah US, US le Israel nih Iran pi a ka timi zong kha a tang le kan van zoh hna lai i mipi nih nan fian khawh deuhnak ah nan fian khawh deuhnak ding caah rel tun ka van rel piak hna lai. A hnu ah khan reaction le comment keimah nih ka van tuah ṭhan te lai. Iran le US kong cu thei cia hlan tein ral an rak si. US le Iran hi cu hlan te ral a rak si cangmi an si timi cu The Chinland Formation nih voi tam ngai ka chim cang. Bible chan in US le sorry Israel le Iran cu chizawh le zute an lo a ral ngaimi an si. Le Iran nih US ralkap siseh a minung zong a rat a ra tha len hna. US tu nih dai tein a ra um piak lengmang. Hohmanh an cawlcang bal lo. Ka zawn te zeidah chim ka van ka van duh ti ahcun atu lio Chinram he ai lo ngai. Chinram chung zongah US ralkap bantukin Iran oh Iran Chinram i Iran ralkap cu hong ti pawl dah si timi cu nan thei ko lai. US ralkap cu hlan ah Iran nih a thli thup ing maw cun a raleng US kha a ser i US ralkap a ra tha lengmang. Asinain US ralkap dai te an ra um peng i atu hi a caan za cang te an phawmmi hna an si. Cu ve bantukin Chinram zongah Iran ralkap bantukin US ralkap kan ti ko la cu ka tahchun ah ka van lak duhnak kha nan theithiam ko lai. Kan Chinram zong a herh lo an tha lengmang hna i a za cang an ti i an phawm ve hna cu an cel ve lo kha si. Le thil sining a tanglei ka van pe chap hna. Israel le Iran zong uico le meheh bantuk an si. Uico le meheh cu zeitluk dah na ral timi cu mipi minung a simi nih cu kan thei dih i thluak a ngeimi nih cu kan tuak khawh dih. Kha cu namah te va tuak law. An i ral law Bible chan i a do a domi an si cang. Iran tinmi cu Israel hloh le US doh a si. Atu ka van relmi cu ka van chimmi chungah khan Israel le Iran nih ai tim bikmi cu Israel a hrammi bong, Israel min tlauter ti. Cun Israel hloh bak kha Iran nih a rak i tim pengmi si. Le caan sau tuk a rak i ngir cangmi an si. Caan sau tu an i ngir hnu lawng atu ah Israel le Iran or lai US le Iran an i phawmnak hin si. Le a tanglei thil kan van zoh rih tu hna lai. Cucaah US le Israel nih hin zeidang nakin Iran cawlcang hi an ngiat peng ve. Atu tah Israel le Israel le US nih Iran an kahmi hi accidentally kan ti la cu accidentally ruah lo pin thil a cangmi le tim lo buin thil a cangmi si lo a kum kum bak in Israel le US nih hin Iran khua Iran ram hi an rak ngiat cang i spy kan ti la cu spy mi ngiathlaitu pawl an ra thla cang timi kha ka lei amah amah lei media tampi le cun amah lei official minung nih an chimmi chung zong kha aa telmi si. Le atutan Iran le Iran khuapi Israel le US nih an kahmi hi accidentally tak i a cangmi si loin lai timhtuahnak ṭha tein an ngei cia planning ṭha tein an rak ngeih hnu ah atutan an kahmi si timi kha tuzan ah mipi sinah tuzan le mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. An dirhmun a dirhmun a zoh peng tikah nikhat hnu nikhat ṭih a nung chin ti a hmuh. Nuclear tiang nuclear tiang ser khawh ding hmun a phan caah a nemnak in an ti lengmang nain a duh ve lo caah a duh ve lo tuk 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 cang caah Israel le US nih hin atutan an phawmmi hi si. Atutan Israel le US nih hin Iran hi a sawsawh in an phawmmi le an kahmi si lo. Zei ka ti lai, thil dang kong ah kha hei um rih sehlaw atutan nih Israel le US nih an phawmh cem Iran an kah cemnak cu nuclear bomb ngeih an si lo. Nuclear bomb a ngeih ahcun Iran cu Muslim phawi an si tikah a sawsawh minung civilian kan ti la cu minung sualnak ngei lomi a hlei Khrihfa a that pengtu an si ti an si lawng si loin Iran nih nuclear bomb a hman ah a neih ahcun IS pawl an hmanter hna lai i vawleipi hi a buai kho. Ram tampi a ṭhi khawh caah Israel nih Israel le US nih a za cang. Iran nuclear bomb ser hlah, na ram ah chia hlah timi kha voi tam tuk an chim. Asinain a duh lo caah atutan nuclear bomb tiang ser le tuah ai tim cang caah Israel le US nih hin an kahmi si. Iran mipi ca zong ah an ruat an ruat caah si cun American ram cang le ram caah le universal kan ti la cu Asia ram dihlak caah buaibainak a chuak khomi si ti kha an theih caah atutan nuclear bomb kong he pehtlai in Israel le US nih an kahmi an kahmi kong ah ai tel chih timi kha tuzang lai van chim chih ka duhmi a si. Le atutan US le Iran nih sorry US le Israel nih Iran an kahmi hi a ṭhutsan tukmi thil si lo timhtuahnak ṭha tein an ngei. Cun sau tuk an zoh cang i a umtu dan a dik ti lo caah an kam an kahmi le a phawmmi si timi zong kha mipi sinah fiangter chih ka van duh. Mah kong he pehtlai in Laimi cheukhat zong nih Donald Trump kan hei mawhchiat, Israel Israel kan hei mawhchiat. Ka cu mawhchiatnak ding ka thei hna lo, an tuah dingmi an tuah ko timi kha chim ka van duhmi a si. Laimi cheukhat Laimi cheukhat thil dangdang Trump thil tuahmi kong pehtlai in kan lungtlin lo ruangah tutan thil tuahmi hna biatak tein kan domi hi cu liberal le a ṭang a kalmi pawl deuh khin an si ko rua tiin keimah nih ka hmuh ni a si. Anyway, kan va zoh ṭhan tu hna lai. Khakha pakhatnak phun ah siselaw a pahnihnak lei phun ah kan van zoh kan van lut tuan hna lai. Pahnihnak ah Iran cu Bible chan hmanh ah Medo Persia timi Babylon uknak a la i empire tiang a la vemi min ngei a si caah a si caah tu sawh awk a ṭha lo timi tiang kha a van langhter chih. Le nan theih bantukin Iran hi cu hlan ah Persia a min cu cu hlan ah Persia a si Iran ti an thlenmi ka si ko i ka ca hei um ko seh nan theih cia a si. Cucaah US le Israel nih Iran tuknak kongah heh tiah thil an hlat ve. Khua an khan. Thlakhat leng thil an hlat hnu ah Iran hruaitu pawl an umnak, an rianṭuan ning an theih khawh dih. Tutan an tuknak an rak i tinhmi cu zan ah kaa ding an ti. Ṭha tein Iran an hruaitu lu bik umnak an theih. Bawi pawl an umnak an theih hna. Nain ruahlopi ah Iran hruaitu lu bik tel in an bawi pawl cu meeting an ngei lai. Ruahlopi meeting an ngei lai timi kha kah zan ah kah ding an ti ko nain ruahlopi meeting an ngei lai timi kha van theih caah thil sining kha van thlen ṭhan. Breakfast an ei, an ei caan Iran ralkap bawi pawl zong cuka hmun ah tonnak an ngei lai timi thawngpang fel tukmi an theih ṭhan tikah zan ah kaa te ding timi cu chikkhat ah vik tiah an plan an thlen i zinglei ah an kaa an kaa ṭhannak a si. Hmun thum ah an kah, an hmun tin an khen dih timi kha kalay amah thawngzam hna nih an langhter. Le kan zeidah van chim ka duh ti ahcun Israel le US nih Iran kah an tim ahhin zan ah kah ding ah plan an ra suai. Mah kha plan A ra si. Nain plan A kha a hlawtlin deuh lo caah plan B an thlen i zan ah kah ding timi kha zinglei tu an kah. Le an kah bantuk in an target cu an tlin ve bak. Le ka le thil fiang deuh kan van theih khawhnak ding ah van zoh ṭhan hna usih law. Atu tiang US le Israel nih an chim lomi cu zeitindah thawngpang dik clear an lak khawh timi a si. Atu tiangah US le Israel nih Iran an kah hlan ah an kah an kah hlan siseh an kah hnu i an target a full in a success kan ti la cu a tlamtlin khawhnak a ruang le an a tim ning tein thil a kal khawhnak le atu Iran hruaitu pawl le an bawi le pawl an umnak vialte an theih khawhnak an target ning tein thil a kal khawhnak a ruang atu tiangah official ngai in Trump siseh cun ka Israel cozah pi zong nih official ngai mipi sinah thannak le langhternak an tuar lo. Hihi a caan phak te ah cun an kalpi te lai tiin ka ruah i zei si poah an spy pawl an ṭha tuk, an fimkhur, an spy pawl an men lo timi kha kha kong kha cu kan hei dongter ko hna. Le atu tiang US le Israel nih an chim lomi chung he pehtlai in aho nih thawngpang an pek hna timi theih duh cio a si. Chim an chim lai kan zum lo. US thong thong US thonghlat si CIA le Israel thonghlan si thawhlan zi ti duhnak si. Thawhlan zi cu Kawl ca si. Amah spy khi si ko cu Mirang cu spy pawl an cawlcang ning pawl kha zeitin dah an cawlcang ve ti pawl kha tu official than thawngthanhnak an tur lo ca mipi zong nih kan theih lo mi si. Thei kan duh ngai mi si le he an phuan ti la maw vawlei cung thei timi hman nih kan thei lo. Official ngai in lang an langter lo timi kha a va langter chih ka duh mi si. Trump nih a chimmi belte ah cu mu Trump nih a ra chimmi cu kan thim kan thiam kan thiamnak a sang tuk nan i thup kho lai lo nan zam kho fawn lai lo tiah a hruai an hruaitu pa an ra ti bal. Le ka zawn zeidah chim ka van duh tiah cun atu tan spy an ṭuan ko thohlan ti pawl thil an ra tuahmi kong pehtlai in Trump nih cu cu tin te zei paoh plan a ra ngei ca ra kalpi cang ti ca fiang. Mah kong pehtlai in Trump nih atu Iran lei an hruaitu pa pakhat sinah ra chimmi cu nan na thup kho la lo, nan zam kho fawn la lo, nan tlau kho fawn la lo timi kha a chim duhnak si. A chim duhmi cu kaa tim cangmi US le Israel kut in hin kan kah duh hna, kan thah duh hna ahcun nan tlau nan zam kho la lo timi kha a chim duhnak si. Lai American cingcing kan si ko i an men lo timi kha mah kong he pehtlai chim ka van duhmi a si. Le atu ka chimmi vial he vialte he pehtlai in a tlang ka van kawm duhmi cu Israel le US nih fawi tein US sorry Iran hruaitu pawl an thah khawhnak hna a ruang le an target ning tein or an plan ning tein thil a kal khawhnak an mission a tlin khawhnak a ruang cu an spy pawl thohhlan zi ti an an chiami pawl an ra fim an thiam caah a si. Trump ṭhawn caah si lem lo i cozah Israel cozah fim tuk caah si lem lo i an tang i rianṭuanmi thohhlan zi pawl le ralkap pawl thil ti khawhnak le fimnak a si ko timi kha Israel le US nih Iran fawi tein an hrawh khawhnak le an ralbawi pawl an thah khawhmi hna kong he pehtlai in tuzang lai The Chin Information nih ka theih khawh tawk le ka hngalh khawh tawk nan sinah aw thawngpang kan lak khawh tawk ka van langhter khawhmi kha a si. Alright, a si ahcun tanglei kan van zoh chap hna lai dang. US ralkap nih ramdang kal ramdang ral an tuk caan ah an hmanmi blood blood chit tiah mah an hman tawnmi hi a min ah blood chit ti si. Blood chit A sullam cu Laiholh in cun nun i khamnak a si. Nun i khamnak ti tikah Zack Fighter Virtual hriamnam ti pawl nih an kah hna tikah i khamnak tuk lem tu khi si loin an va tlau tik ah le tahchunhnak ah vanlawng cung ti pawl an zuan tikah thil pakhatkhat a cang sual tikah mipi an theih bal lomi khua le ram an tlun tikah mah ca te ca blood blood chit timi cu ca a si. Mah cafang kha an piah hna i mah cafang an piahmi hna nih khan American ralkap an sinak le American minung an sinak kha a langhter i mah khual an an tlaunak khual ram nih khan American minung si timi an thei colh hna i khakha an ca buaibainak kha thil dang a um ti lo. Le a tanglei thil sining ka van zoh tu hna lai. Vawleicung ah US hi cu tluk awk an ra ṭha hrimhrim lo. US tluk awk an ṭhat lonak a ruang bik a ruang tampi lakah atutan kan kan ruah dingmi kong he pehtlai a tanglei kan zoh chih kan kan zoh tu hna lai. Miphun ramdang nih hman lem lomi thil hmete thil hmete a lo ṭung nain US ralkap nih an hmanmi blood chit nun khamnak he pehtlai in tlawmpal explanation ka van tuah ṭhan lai i atutan Bloodshed timi hi catlap te khi si. Catlap ti tikah cafang khi si. Mah cafang hi ruah ahcun a ṭhahnem lo, a ṭhahnemmi a lo lo. Like it's not like important kan ti la cu hin a biapi mi thil khi a lo lo. Asinain a ṭha tein van ruah ahcun a biapi takmi si. Thil fate le thil hmete a lo nain a biapi takmi si. Zei bantuk ah dah a biapi ti ahcun a tanglei kan van zoh phah hna lai i bloodshed nun khamnak caah a si. Hi nih hin US ralkap tampi an nunnak a kham hna. Bloodshed timi cu thilsah cungah ca an ṭialmi a si i cucu an angki chunglei ah maw an ṭhitchi siloah an kedan chung chung hna ah an chia tawn timi kha ka le amah lei mifim hna nih an langhtermi chungah khan ka van hmuh khawh. Le ka zong zeidah nan fian khawh deuhnak ding ah bloodshed nih a fianter rihmi cu mah bloodshed khi angki an hruknak ah maw siseh an kedan ti pawl ah maw siseh a thup in an thup. An nunnak an life final khamnak ding caah an nunnak a donghnak i khamnak ding caah khin rawk lo ding le tlau lo ding khin an taksa chungah khin angki ah siseh bungbi ah siseh an fim le zeiruang dah an fim timi kha tanglei ka van zoh rih hna lai i Alhen Balachi cu raltuknak vanlawng mong pawl an vanlawng a tlak siloah ralkap pawl ramdang in lam an tlau caan i miphun dang nih US an si ti theih khawhnak ding hawl phun riat le phun hra tiang an ṭialmi a si timi kha ka zawn i kan van langhter khawhmi si. Le mah kong he pehtlai in anmah le chimmi kha cu ka hei lak tuk ti la law keimah tu nih kha like ka ti la a tawinak fianternak ka van tuah lai i atu nai ah Kawati Kawati ram ah khua ah US ralkap nu pakhat nu a si maw nu pakhat vanlawng Kawati nih US vanlawng an kah sual. Zeiruang dah an kah sual tiah cun Russia eh sorry Iran nih bomb thlak ding i a ra thlami si rua tiah an ruah i an kah sual i an kah sualnak ah a vanlawng kha a kang. A kang i a vanlawng a vanlawng a mongmi a kang tikah a zuang. A zuang i dam tein parachute he vawlei ah a tla. A tlaknak hmun ah mi nih an hmun tikah an va kal hnawh. An va kal hnawh i an ral ah an ruah. Asinain mah a tak atu ka chimmi blood blood chit timi catlap cafang kan ti la cu mah cafang aa ṭialmi kha a pia hna tikah kei cu US minung ka si, US ralkap ka si, ei ding tirawl lang ka pek i ka ram ah ṭha tein information thawngpang than khawhnak le ka ram ah kir ṭhan khawhnak ding lam dang ka sial piak i lam dang ka on piak ahcu US cozah nih nan duh nan duhmi lai laksawng an pek hna lai timi kha anmah catlap chungah kha aa telmi si. Lai zeidah chim ka van duh tiah atu ta blood chit timi chungah aa ṭialmi ca hi atu miphun dang ram ah va tlaunak le mah nun a donghnak final i khamnak ding ah ca biapi takmi si. Atu mah a hmangmi hi tam deuh cu vanlawng a mongmi maw lai aw lai khual a tlawngmi pawl nih an hman tawnmi le an tak ah an i khenmi si. Khoika hmun an kalnak paoh ah lam ti pawl an tlau ah siseh, khua pakhat khat ah an vanlawng ti pawl an accident tikah khua pakhat khat an ṭum tikah hi US minung kan si timi kha tette evidence an langhter khawh pi an ngei peng. Mi mah catlap te nih kha an nunnak kha kham hna i mipi nih an tlaknak le an tlaunak khua le ram nih khan US minung a si tiin ṭha tein an zohkhenh tawn hna i an ram ah an kuat ṭhan hna. Asilole an ram cozah an chawn hna i an ram cozah nih ṭha tein an lak ṭhan tawnmi hna kha si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun mah blood chit timi hi US ram ca US mipi caah biapi taktakmi a si. Raltuknak zongah timi kha chim ka van duh. Atu ka chimmi hi catlap men a si, ca men a si. Ruah ahcun a fate mi thil lo nain a biapi taktakmi a si. Hi zeiruang dah ka chim ti ahcun Chinmi zong nih i cawn awk a ṭha i cawn awk ngai i a ṭhami thil a si. Nain Chinmi caah cun hman awk cu a ṭha lomi thil a sinak lam tampi a um. Zeiruang dah hman awk a ṭhat lo ti ahcun Chinmi cu atu Lai tampi Lai India ram siseh hmun dang ka dang kan kal tikah hrawl in thil kan hmanmi tam tuk um. Sinak taktak ngai zong khi nei loin a ṭu rumro in pastor an si ah Lai a dangdang le milar mithang tampi an si ah hmun dang ka dang ah thawngṭha chim ah maw asilole thil dangdang an kal ti siang kai duh ah maw an kal an vei tikah ID tu India minung si lonak hna hmangmi tete zong an um ti phun khi ka thei. Cun fake passport ti pawl hmangmi tete zong khi an um an vei tikah khan thil khi ṭha tein van check hna selaw mah Chinmi kan sinah identity kha hmuak ahcun ṭih a nung ngaimi thil si. Le zeidah chim ka duh tiah cun US pawl cu official minung official tein ram a ngeimi an si an ram ṭha i mah bantuk buai an ton tikah an ram an ram cozah nih a dir a zuan hnawh khawh hna. Asinain kan nih kan nih ram cungah lo Chin ram zongah official ngai i cozah kan ngei rih lo. Cun kan cozah kan timi Myo Aung Hlaing zong nih le a tha lo kan tha i mipi ca ṭhathnemnak zeihmanh tuah lo caah khan hin pawl cu kan ram ah cun lawlaw se cu hman awk ṭha lo. Hmailei hna kan ram hna ṭhat tikah cun hman awk van ṭha ve te ko lai tiin keimah le kam ka ruahmi si. Lai atu tan American nih an hmanmi catlap pawl he hmailei ah kan ram a ṭhat tikah cun kan hruaitu tampi zong nih rak kan hmanpi kho hna sehlaw khi ka ti hin tiang thluak hi hmang kho ve hna sehlaw rak kan cawl cangpi kho ve hna seh timi kha chim ka duh caah tuzang lei ah America nih blood chit timi catlap an hmanmi kong he pehtlai ka van langhter duhmi a si. Zei si poah ah American cu American hrimhrim si ko, tei awk a ṭha lo, zuamcawh awk a ṭha lo timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. A donghnak lei ah Israel, Iran, US kahdohnak he pehtlai in a linsa ngai. Atu nai Donald Trump page ka van zoh ah mi ah khan Iran nih Kawadi Goa ti khua si ko ting ka ruah ka pal rua lo ka ti. Iran nih a kah ve i tanker tanker timi sullam cu atu dasi ti pawl an chianak pi pungfa tete si loin tanki pakhat pi khi si loin an tanker pi a men an laknak hrampi a innpi kha zeitala an kah ve i das petrol te pawl a kang a rawk timi kha tunai minute 5 a kalmi ah ka van hmumi si. Le Iran zong nih biatak tein Israel le US ralkap pawl a phom ve rih ko hna. Iran hi ruahning nak i thazaang a ṭhawng i a cak. Cun hin tluk Israel le US ralkap cungah biatak tein a do ngam taktakmi le a kap ngam taktakmi tuanbia ahcun cu hlan ah Asia ram ah an tlawm ram dangdang asinain Iran nih cun tuah biatak te Israel ralkap le US ralkap he a kah hna i nizan March ni 3 tiang ah cun US ralkap minung pali a tha ve cang hna an thi ve cang. Le atu hnu update thar a thimi kong pehtlai a um rih lo. Le US ralkap hmunhma tampi le Israel ram Israel ralkap umnak hmunhma tampi le airport ti pawl cu tu ah Iran nih a kahnak ah tampi a rawk ve cang. Atu ah nizan March ni 3 tiang ah khan cu Iran nih ballistic missile timi ballistic missile in voi 500 a kah cang. Israel le US ralkap an umnak. Cun drone in voi 2000 leng a kah cang. Le Iran nih Iran hi ruahning nak ah ra cawl kho i a ṭhawng ngai, a cak ngai ti zong kha van chim chih ka duh i atu tiang ah Israel, Iran le US buaibainak hi a dai kho rih lo. Pehzul in kahdohnak chuak ko timi zong kha mipi sinah chim ka van duh i zeitluk sau dah an kal rih lai timi cu hohmanh nih theih khawh a si lo. Up here US Israel le Iran kong cu kha vial siseh law thawngpang dong thawngpang dong chung ka lut hna lai. Kale khuapi ah dasi man a kai timi thawng kan theih. Atutan Kale khuapi dasi man a kaimi zong hi a ṭhu san lo. Iran ram i a thawkmi lawngte a si. Iran ram i Iran ram ah dasi a latu hi India zong a tel, Lai Russia, China, Korea ti Asia ram picang kan ti la cu tampi nih an fupannak si. Like 100% ah 90% hin cu Iran ram ah petrol ti pawl an lak. Cheukhat cu 100% ah 50% khi a tlawm lai si. Le tam deuh cu 50% in 90% karlak khi Iran ram chung i petrol le sipuayi business lan he pehtlai in rian an ṭuannak hmunpi a si. Le mah datsi ti pawl petrol ti pawl lak ah khin tingbawi ah a kalpi mi an um. Le cunglei vanzuan i a kalpi mi an um. Le atutan Iran le Israel, Israel le Iran le US kahdohnak hi a van sau sual ahcun ram tampi hi zei ka ti la Company tampi a tla kho. A hlei in petrol le rianṭuanmi caah cun tampi a tla kho i vawleipi zong hi atu ah thinphang ngaingai. Le ramdang tampi nih cozah nih cun dei ding in a ti Russia sorry sorry Taluk zong nih atu ah an dei khawhnak ding ah lam a tuaktan cuahmah lio. Russia zong nih a tuaktan cuahmah lio. India zong nih a tuaktan cuahmah lio. Cun Atu vawlei hmun tampi ah buaibainak a chuak. Atu tiang a hro cemmi cu North Korea i an hruaitu Kim Jong Kim Jong Un lawng khi atu ah lawlaw seh a hro cemmi si. Anih khi lawlaw seh a ram ah petrol kong he pehtlai buainak tla rua lo. Le zei si poah ah business lei ah a kalmi tampi ram khi cu ṭhi ngai cang hna timi zong kha van chim chih ka duh. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Taluk ti ah Kawlram nih dasi a laknak petrol te pawl a laknak cu Thailand te pawl hei ti cun like Russia hei ti a dangdang pawl ah khin a lak chin. Cun Iran Iran zong nih khin cu hlan ah supply a tuah tawn. Le chim ka duhmi cu atutan kan Kawlram chungah petrol kong he pehtlai a man a kainak pawl hi a ṭhusanmi thil si lo. A hrampi ah buainak a um caah kan Kawlrampi zong atu ah aw Kalaymyo te pawl ah dasi man a kaimi hi atu cu ai thawkka a si zeidah kan law te lai timi zong theih khawh a si rih lo. Le Kalay i a hmun ram ah ummi nih mipi sinah an langhter ning an chim ning te an chim ning te kha tlawmpal ka van langhter chih lai i Siahan ramṭhen Kalay khuapi ah dasi man a kai nain tualchung mi nih i cu in an cawk hna ruangah atu cu cawk ding a har ngai cang kong tualchung mi nih an chim. Atu ah Kalay ah dasi cu dasi man a kai nain a di sual ah ti phang ah dasi kha an cawk cia hna i atu ah cawk ding um ti lo. Le mirum nih an duh ning an duh tawk an cawk i misifak caah cun harnak tampi a tla chin lengmang lai tu hi. Kale ti pawl ah dasi man a kai cang ahcun Laitlang lei a kai thluahmah cang lai. Le atu Iran buainak nih hin Iran buainak hin khatalei cu a ṭhatnak tampi a um ko nain khatalei cu a chiatnak tampi vawlei kili a ummi ram tampi caah cun harnak a chuahpitu pakhat a si ve timi zong kha tuzan le ah van langhter chih le van chim chih ka duhmi a si. Le datsi a dih sual lai ti an phan hna i tualchung mi nih i cu in an cawk hna ruangah atu hi cawk ding zong a har ngai cang. Datsi dawr pawl cu an khar dih nawn cang hna. Datsi dawr pawl zong an khar dih ngawt cang hna ka lele hrawng ah cu mu. Cu hlan ah khan cun Kalon wan ah khe thongkul asinain atu cu 30 a phan cang ti. A hlan ah thongkul i an cawkmi kha 30 a phan cang timi kha thawngpang kan theih i thonghra bak direct in kai cawl tinak si. A fak ngai. Tangka van a tangka van zo a tangka van tuak ahcun thong thongkul a simi bak kha tu thonghra thong 30 bak thong 30 bak an van kai ter colh i atu ka le hrawnghrang ah cu cawk ding um ti lo timi kha an thawngpang kan theih. Cu ve bantuk Laitlang lei zeidah kan law te lai a poi ngai. Asinain thawngpang ṭha pakhat um ve rihmi cu thawngpang ṭha ti tikah Kawlram nih harnak a ton lio ah India ca in hlawknak tampi a chuak kho temi a chuak kho te menmi a si. Zeiruang dah cucu na chim nang ka ti men lai. India cozah Modi nih cun datsi petrol kong ah kei cu buainak ka ngei rih lo. A ruang cu cu ṭin tein tampi kaa cawk ciami a um rih ko caah buainak ka ngei rih lo i a man ka kaiter lai lo ti. Le keimah ka hmuh ni ahcun a rannak in Kawlram mipi le Chin mipi nih hin India le petrol datsi pawl hi an lak te lai i India nih hin hlawknak tampi a hmu te lai tiin ka ruah i zei si poah ah Russia buainak he atu tiang ahcun India ca hlawknak thil tampi a kal khomi si. Kawlrampi nih thil an lak cemnak cu India hei ti Taluk ramri a ummi pawl ti Thailand hei ti pawl khi an si i khakhi Kawlrampi nih Kawlrampi chom hman dingmi thil pawl a lak cemnak pawl a si ve. Cu ve bantuk in Taluk le India zong nih Kawlrampi hi thil tampi an laknak pi si. Le border pi border Kawlram hi India ca siseh Taluk ca siseh a dangdang ca border border pakhat pi a si. Le tutan cu hlan ah Kawlram nih India sinah sorry India nih Kawlram sinah thil a lak. Asinain tu ahcun Kawlram nih India sinah thil cawk a hau te men lai timi zong kha keimah ka hmuh ni a si. Zei si poah ah dasim man ah van kai ngai le zeidah kan van law te lai. Thil sining tu zoh zoh chih van thlir hna usih law thawngpang thar tete update tuah tu kan van zuam te lai. Alright, a dang kan van lut hna lai. Thanitharya ramṭhen Thanitharya peng chung Tamaw Kechon khua ah a umhmun khuarmi sac ralkap le PDF karlak ah niriat chung kahdohnak a chuak i sac ralkap 30 an thi ko. PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Lai-ka zawn zeidah van langhter ti ahcun Chin ralkap lawng Chinram lawng si loin hmunkip ka kip ah Kawlrampi ah sac ralhrang hi an sung thluahmah. Thimi an tam, hliam a tuarmi an tam, sakhan pawl an lakmi a tam thluahmah timi kha chim ka van duh i mipi a lungdong ding kan si lo timi kha van chim chih le langhter chih ka van duh. Sac ralhrang zong a thar i pakul pahra an nunnak a liam ṭhan timi zong kha thawngpang kan theih. Thayanthariah Tayi khua ah pahra an thi. Nizan tini ah Falam peng ah pathum pali an thi ṭhan hoi. Le nikhat hnu nikhat in ralhrang thimi le ruak hlummi an tam ngai cang caah a lungdong ding zong kan si lo i a lungdong ngam ding zong kan si lo. Ram atutan kan lungdong i kan tai lo ahcun ram ngei lo miphun ah kan i chuak ko lai a hlei chinmi cu ram ngei lo timi a fak cemmi si. Inn ngei lo timi a fak lo, ram ngei lo tiah a fak cemmi si. Ram hmun dang ka dang ah Chin ram timi dir awk ṭha ti la lo, kal awk ṭha ti lo, sal ah kan tang thai ko la. Cucaah tutan kan ral hi Chin ram huap in Kawlram huap in amah le ram cio ah teinak an hmu hrimhrim hau timi kha van chim chih ka duhmi a si. Atutan kan van rau zo dingmi hi a biapi ngaimi si le mipi zong nih ṭha ngai hi kan thinlung chia hna usih ti ka van duhmi a si. Mizoram ah a dawrmi ralzaam hna nih phung ning lo chawlehnak tuah lo ding in Home Minister nih ralringnak a pek timi thawng kan theih. Anmah lei nih an langhter ning kan van zoh kho hna lai. Mizoram ah a dawrmi ralzaam cheukhat cu phung ning loin chawlehnak an chawlehnak ah an i tel. Cheukhat cu biaceih zung ah biatak tein phungning tein dantatnak pek ding in ramchung vuanci Sabdanga nih State Assembly session ah a chim tiah DD News Mizoram nih March nithum ah an langhter. Atu le Mizoram cozah budget session biaceih lio ah Minister Sabdanga nih cun phunglam buarnak nganpi kong he pehtlai in cozah sinah official report a um lo nain ralzaam phu cheukhat nih phungning loin chawletnak hmete an tuah timi thawngpang a um tiah a chim. Nawlngeitu hna nih hin thil sining hna hi an hlathlai. Thilri. phun cungah aa hngatmi mi zeimawzat cungah dantatnak an tuah. Mizoram chung ralzaam hna cu biometric data laknak dirhmun kong he pehtlai in February ni nga tiangah Myanmar ram chung ralzaam 26,300 le 81 cazin chungtel an si i 2974 an tang rih tiah minister nih a chim. Kan tam bak. Mizoram chungah 26,381 bak ralzam cazin a um. Hi vialte bang kan ram ah um hna sila zeidah zeitluk na nuam hna mu. Miphun dang ram bak ah tu ra kan zam hna. Mizoram lawng bak ah mu. 26,381 bak an um. Le a tang rihmi zong zeizah dah na chap te lai timi cu ka thei lo. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu le phung ning Mizoram cozah phung ning kan ti lo Mizoram he phung ai kalmi ning in thil a tuahmi tampi kan um Chinmi kan zong kan i tel. Hin pawl he a si khawh ahcun daithlang hlah usih. An ram ah kan um a kan dawi ahcun umnak kan ngei la lo cu. Cu ve bantukin rithaisii hin cu a hlei in phur an ram chung lupi cu ngol cang hna usih ti zong chimchih ka van duh. Chinland Council zong nih atu ah biatak tein Chinram ah rithaisii kong he pehtlai in an tlaih thluahmah ve cang. An theihmi cu tlaih thluahmah thongthlak kha si. Le Mizoram he Chinram he an cawlcang thluahmah caah a ṭha ngai ko. Thil he duhsah duhsah tein cu hlan ah a ra cangmi pawl kha an phit thluahmah cang lai i ralzam tampi zong himnak lei ah siseh cu thawngpang ṭha le kan pan te ko lai tiin ka ruah. Le a tang rihmi ni le caan zongah Mizoram phung cozah phung he a kalmi thil kha cu lupi le tua kha cu ngol hna usih timi zong kha tuzaan lei van chimchih kan duhmi hna si. Alright, a donghnak SAC ralhrang 35 AA sinah na ap timi thawngpang kan theih i a tawinak hei chim ko ning la cu SAC ralhrang 35 Rakhan A sinah an ap. Rakhan A hi ṭhawng ca ṭhawng ngai, cak ca cak ngai. Nain Grade hi amah AA lawng langhter peng. Amah AA lawng Rakhan AA lawng nih ral tuk lo. PDA, PDF pawl nih an bawm tuk. Mipi ralkap, Kawl ralkap pawl PDF timi People Defense Force pawl he i bawm in ral a tukmi an si. Le hmun pakhat an lak tikah credit kha tu tahchunhnak ah atu ah CC rak CNA le CNDF ral an do ṭi i hmun khat i an lak komi kha CNA min an phiat i CNDF nih an lak timi phu nih awl chuan tar bantuk in khan atu Rakhan ram zongah an pu nih a tuahmi cu an zul ve i Rakhan ram zongah AA nih sac ralhrang a tlaimi hna a thami hna khua a lakmi pawl khi amah lawngte credit a pek amah nih lakmi lawngte ai ruah asinain amah nih a lakmi si lo a ṭha tein thil kan theih PDF pawl nih an bawmh cun hmun tampi cu KIA zong nih a bawmh Khakha KIA min te pawl PDF min te pawl kha a thlauter dih i amah lakmi lawngte a um. Rakhan ram ah cangmi thil hi Chin ram ah tu ah kan unau kan innpa pawl nih an canter thluahmah ve mi hi a si. Le an pu zia an pa zia an cawn tinak cu a si ko. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang pawl an tu ah Rakhan ram siseh, Karen ram siseh, Kachin ram siseh ti Chin ram hmun dang ka dang etc. Ai apmi mipi ralkap le ai fonmi le mipi ralkap sinah ai pemi hi an tam thluahmah cang i a zammi zong an tam i cun a thi le hliam zong an tam thluahmah. Cunglei Zack Fighter le Wo le a ṭhawn tuk rih le si. Zack Fighter atu bantuk tein datsi tete hna he lam an van pe te Myo Hlan hna nih vanlawng vanlawng caah datsi ti pawl petrol ti pawl van ngei lo sual ah khan cu tanglei cun a rannak kan tei ko lai. A hrampi Myo Hlan hrampi Russia Iran khuapi ca buai cang i mah nih hin thil tampi a kan bawm khonak zong a um kho mi si i a kan bawm zong ah bawm lo kho si. Nai bawm zong kan bawm kho mi si. Atutan kan dothlennak kong he pehtlai in Iran American nih American le US American US le Israel nih Iran an kahmi he kan caah thawngpang ṭha a kan phurtu zong a si kho i Kawlrampi caah maw thawngpang chia kan phurtu zong a si kho. Le zeisi poah zeidah cang lai timi cu Pathian lawng nih a thei. No one know about tomorrow ti si ko i ahohmah nih thaizing kong kan thei lo. Only God knows ti kha si. Pathian lawng nih a theimi si caah thaizing le kip lei tu van zoh phot hna usih law thil sining tete a thar a chuak si le thawngpang thar kan theih si le update tu to kho ṭhan kan i zuam te lai timi kha chim ka van duh. Tuzaan lei kan ruahmi cu saupa ruang cu thong kha van tam pa caah khan lungsau lungsau te ngai khor ka zuam te tim zong kha chim chi ka van duh. Up here tuzaan lei kan ruah khom cu hi vial selaw thaizing le update thar um si le tu kho ṭhan kan i zuam te lai. God bless you all. Have fun guys.